Leiðtogaráð Evrópusambandsins ákvað í dag að bjóða Úkraínu og Moldóvu að hefja viðræður aðild að sambandinu. Ungverjar höfðu lýst yfir andstöðu við áformin en gáfu eftir á fundi leiðtoganna sem hófst hádegið. Samningafundi flugumferðarstjóra og samtaka atvinnulífsins lauk á 6. tímanum í dag. Nýr fundur hefur verið boðaður í fyrramálið. Formaður félags flugumferðarstjóra segir stöðuna erfiða en félagsdómur úrskurðar á morgun lögmæti verkfallsboðunar næsta mánudag. Hörð mótmæli gegn einstaka stjórnmálamönnum og fjölskyldum þeirra geta fælt fólk frá lýðræðislegri umræðu, segir forsætisráðherra. Þótt hún hafi sjálf orðið fyrir aðkasti, vonar hún að æðstu embættismenn geti áfram gengið götur án löggæslu. Þrír voru handteknir í Danmörku í dag grunaðir undirbúning hryðjuverka. Lögregla með aukið eftirlit við bænahús gyðinga í landinu. Einar Skúlason hefur gengið tæpa 300 km til styrktarkrabbameinssjúkum eftir gamalli póstleið yfir hálendið. Við fylgjum honum síðustu skref ferðalagsins eftir skammastund. Komið þið sæl. Úkraínu og Moldóvu verður boðið að hefja aðildarviðræður við Evrópusambandið. Þetta samþykktu leiðtogar ESB-ríkjanna á fundi sínum í Brussel í dag. Björn Málmquist, fréttamaður, hefur verið að fylgjast með þessum fundi í dag. Já, Björn, kom þessi ákvörðun á óvart? Já, það verður reyna að segja það, Jóhanna, hún kom á óvart, enda höfðu Ungverja lýst yfir eindreginni andstöðu við þessi áform á undanförnum dögum og vikum og forsætisráðherra Ungverja lands, Viktor Orbán, kom hingað í morgun og sagði hreint út að Úkraína væri alls ekki tilbúin í aðildarviðræður og í síðustu viku sagði hann reyndar að Úkraína var eitt af spilltustu ríkjum í heimi, þannig að já, það var fastlega búast við harðri andstöðu og jafnvel að þeir myndu koma í veg fyrir það. Svo var það ekki, þannig að þetta var niðurstaðan sem var tilkynnt fyrir rúmum klukkutíma síðan. En Björn, nú skiptir þetta auðvitað miklu máli fyrir Úkraínu en ekki síður fyrir Evrópusambandið sjálft ekki satt? Jú, þetta gríðarlega þýðingamikil ákvörðun fyrir Úkraínu sem hefur í rauninni unnið að þessu síðan 2014. Gleymum við ekki að byltingin 2014 gekk að miklu leiti út á að ríki vildi snúa sér í vestur átt. Þetta líka ofboðslega mikilvægt fyrir Evrópusambandið því að núna sko Evrópusambandið vill vera alvöru leikandi á sviði alþjóðastjórnmála og þarf þess vegna að geta tekið svona ákvörðanir sem varða utanríkisstefnu ESB á samhljóða hátt á þann hátt sem að samstaða líka að sýna með þessum hætti óskoraða samstöðu við Úkraínu sem jú málefni sem að hefur brunnið á Evrópusambandinu og leiðtogum aðildarríkjanna síðan í febrúar í fyrra. Þannig að þetta skiptir mjög miklu máli. Þetta markar líka mögulega upphafið á mjög löngu stækkunarferli sem geti endað eftir 10-15 ár með því að ESB verður orðið 35-36 ríki. En Björn, hvað með önnur mál á þessum leiðtogafundi? Það var líka mikið verið rætt fjárhagsstuðning við Úkraínu upp á 50 milljarða evra. Ég, hvað með þau áform? Jú, þau verða rætt hér í dag og í kvöld og á morgun, fundurinn á að standa fram á morgundaginn. Sú umræða hluti af stærri umræðu fjárlög Evrópusambandsins og það allt útlit fyrir að styrkurinn til Úkraínu verði afgreiddur á einn eða annan hátt en við fylgjumst að sjálfsögðu áfram með hér í Brussel og segjum fréttir á netinu og í útvarpinu eins og ástæða þykir til. Björn Málmquist í Brussel, takk kærlega fyrir þetta. Og við snúum og förum þá aftur bara hingað heim. Samningafundi flugumferðarstjóra og samtaka atvinnulífsins lauk nú á 6. tímanum. Nýr fundur hefur verið boðaður klukkan 10 í fyrramálið. Aldís Magnúsdóttir sáttasemjari í deilinu vill ekki tjá sig gangviðræðna að öðru leyti en að það sé góðs vita að deilendur tali saman. Arnar Hjálmsson, formaður félags flugumferðarstjóra, segir stöðuna mjög erfiða, lítið hafi þokast í deilinu á fundinum í dag. Á morgun verður tekið fyrir mál í félagsdómi hvort verkfallsboðun flugumferðarstjóra næsta mánudag 18. desember sé lögleg. Niðurstaða á að liggja fyrir síðari hluta dagsins. 6 klukkustunda verkfall flugumferðarstjóra í morgun hafði mikil áhrif á flug til og frá landinu. Á þriðja tug ferða var aflýst og farþegar sem áttu flug snemma í morgun glöddust yfir að hafa ekki þurft að rífa sig upp miðja nótt og fengið að sofa aðeins lengur. Það voru fáir á ferli í flugstöðinni á Keflavíkur flugvelli snemma í morgun og farþegar greinilega vel upplýstir verkfallið. Hvernig hefur þetta gengið í morgun? Bara mjög vel. Ekkert gengi illa hinga til, ekkert vesen, engin farþegar ósáttir hinga til.
Icelandair aflýsti ferðum til Amsterdam, Frankfurt, Berlínar og Gatwick. Þar þú átt ekki vona því að fá reiða farþega í fangið í dag? Það alltaf einhverir en það alltaf hægt að díla við það. Það var nokkra tíma seinkun á fluginu okkar og við vorum eiginlega bara pínu fegnar vegna þess að við fengum að sofa aðeins lengur. Þetta svona frekar ókristilegu tími alltaf hérna á mótnarna þegar maður að fara í morgunflug. Þannig að við sváum bara til 7 í staðinn fyrir að þurfa vakna klukkan 3. Þetta gelluferð til Berlínar að njóta og anda sig jólunum. 20 flugvélar lentu hér á 11. tímanum í morgun eftir að 6 klukkustunda verkfalli flugumferðarstjóra lauk. Hafði þetta verkfall einhver áhrif ykkur? Það hafði ekki mikil áhrif. Við þurftum að vísu að seinka þeir náttúrulega 7 tíma. Þannig að biðin á flugvallinum var aðeins lengri heldur en annars hefði verið. En var þetta ekki bara allt í lagi? Jú, það gekk vel. Við komumst heim allavega. Ég tek rútuna frá Manhattan. Yfir á Stuart sem tekur klukkutíma, 1.5 og hún kom ekkert seinna, svo við þurftum að bíða í 8 tíma. Hundfúlt? Það alltaf lagið, við erum bara að lesa og læra. Þetta seinka okkur verulega. Við áttum að vera að lenda hérna klukkan 8 en við erum fyrst að koma núna. Nei, það farin hálfu vinnudagur í dag. Það var ekki alveg fullt flug, þannig að maður fekk 3 sæti sjálfur og lagði sig bara. En feginn að vera komin heim? Já, alltaf gott að komast heim, sko. Það var allir bara frekar kátir, svona, sem ég best veit. Og döðu fegnir að lenda hér á Íslandi? Já, svona leiðilegt veðrið, leiðilegt að fá svona allt á sama degi, seinkun og leiðilegt veður, en það bara gekk vel og ég held að séu flestir kátir núna. Forsætisráðherra telur að ef mótmæli beinist of hart gegn ákveðnum persónum í stjórnmálum og fjölskyldu þeirra, sé hættan svo að fólk forðist lýðræðislega umræðu. Hún telur þann tíma ekki liðin hér á landi að æðstu ráðamenn þjóðarinnar geti gengið götur án löggæslu þrátt fyrir að hafa sjálf orði fyrir aðkasti. Nýlegir atburðir hafa vakið fólk til umhugsunar öryggi ráðamanna hér á landi. Nýlega kostuðu mótmælendur rauðu glimmeri og utanríkisráðherra þegar hann ætlaði að halda ræðu og það mál nú á borði héraðssaksóknara. Hróp hafa verið gerð að forsætisráðherra þegar hún hefur verið í ræðustól á opinberum vettvangi. Lengi vel hefur það verið einkennandi fyrir lýðræði á Íslandi hversu opið það sé. Lýðræðislega kjörnir fulltrúar og æðstu embættismenn ganga göturnar án gæslu og hver sem getur komið sér fyrir á þingpöllum Alþingis og fylgst með umræðum um málefni dagsins. Er þetta liðin tíð á Íslandi? Nei, ég myndi nú telja mjög varhugavert að draga þá ályktun í ljósi þess að við eigum þetta heilmikla sögu að mjög svona hörðum mótmælum og svona nærtækt auðvitað bara rifja upp þau mótmæli sem hér stóðu yfir eftir hrun sem oft voru mjög hörð og þar var oft gengið mjög nærri einstökum stjórnmálamönnum og jafnvel mótmælt við heimili þeirra. Katrín segir Ísland friðsalasta samfélagi heimi og það séu forréttindi fyrir hana sem stjórnmálamann að ganga göturnar og eiga í beinum og millilegalausum samskiptum við íslenskan almenning. Það sé veruleiki sem margir erlendir stjórnmálamenn búi alls ekki við. En hefur hún sjálf orðið fyrir aðkasti? Já, ég hef auðvitað orðið það og ég held að það eigi við ansi marga kollega mína hér á þingi og í ríkisstjórn. Fólk hefur lent í ýmsu og fjölskyldur fólks hafa lent í ýmsu. Og auðvitað það kannski áhyggjuefni að því við viljum samfélag sem með lýðræðislega umræðu og við viljum skoðanaskipti og við viljum að sé tekist á því það heilbrigðismerki. En þegar svona mótmæli fara að beinast kannski í ómiklu mæli að persónum, það gengi hart og nærri persónum stjórnmálamanna og jafnvel fjölskyldum þeirra, þá eru þetta hættan svo að þetta hafi þveröfug áhrif á umræðuna, að þetta í raun og veru fæli fólk frá lýðræðislegri umræðu. Danskur sérfræðingur í hryðjuverkaógn leggur ekki trúnað á yfirlýsingar forsætisráðherra Ísraels að menn tengdir Hamas hafi verið handteknir í Danmörku í dag, grunaðir að skipuleggja hryðjuverk. 3 voru handteknir í Danmörku í morgun, grunaðir undirbúning hryðjuverkaárásar. Fram kom á blaðamannafundi lögreglu að máli tegi sig víða, meðal annars til gengisins Loyal to Familia sem var bannað í Danmörku 2021. Det her uhyre alvorligt. Der foretaget en række anholdelser for kort tid siden i relation til en mulig terrorsag i Danmark. Så det er så alvorligt som det kan blive.
Lögregla greindi ekki frá smáatriðum málsins á blaðamannafundinum en sagði að vel væri fylst með bænahúsum gýðinga í landinu. Man vil nok i de nærmeste dage i København kunne se en lidt mere intensiv tilstedeværelse af politifolk i det offentlige rum. Men det afsluttende budskab for os, det skal være, at det er trygt og sikkert at bo i København, og det vil det også være efter i dag. Jeg tænker i hvert fald, at det er en rigtig god idé at gøre op til juletid, især fordi der er mange flere mennesker i gaden, så det er rart at vide. På den ene side er det jo rigtig godt at øge bevågenheden og passe på. På den anden side er det jo også et udtryk for, at der er noget, vi skal frygte. Benjamin Netanyahu, forsætisráðherra Ísraels, sagði í tilkynningu að 7 menn grunaðir tengsl við Hamas væru viðrinir málið. Dönsk stjórnvöld hafa ekki brugðist við yfirlýsingunni. DR, danska ríkisútvarpið, hefur eftir Thor Hemming, sérfræðingi hryðjuverkaógn, að hann erfitt með að trúa orðum Netanyahu og að hann telji tilkynninguna hluta af áróðusherferð Ísraela. Hamas sé þjóðernissinnaður hópur sem einbeiti sér eingöngu að Palestínu og Ísrael. Lítil ávöxtun hlutabréfa á Íslandi skrifast fyrst og fremst á háttvaxta stigamæti dósents við Háskóla Íslands. Hlutabréfaverð hefur lækkað 10% á tveimur árum en hækkunin undanfarinn mánuð nemur 12%. Frekar þungskíð hefur verið á íslenska hlutabréfamarkaðunum undanfæri misseri. Ávöxtun í ár er neikvæð 6% en sé farið 2 ár aftur í tíman er hún neikvæð 30%. Vaxtastigið fór að hækka af töluverðu krafti fyrra en margir töldu að og flestir að það væri að ná toppi í seinni hluta síðust árs. Það hafi ekki gengið eftir og vextir haldið áfram að hækka. Því hafi áhugi fólks á hlutabréfum dvínað. Sögulega séð þá veita hlutabréf til að slaka ávöxtun á slíkum tímum og jafnvel oft neikvæð ávöxtun, rétt eins og í ár. Már segir íslenska markaðin lítinn og verðbólgu mikla, slíkt laði ekki að erlenda fjárfesta þótt hlutabréfaverð hafi lækkað. Marel sér reyndar undantekning frá því. En það fyrirtækið er vissulega gangi gegnum tímabundna örðuleika. Ómögulegt að segja reyndar hvort að þið séu bara tímabundnir eða ekki. En það hefur gert Marel að áhugaverðari fjárfestingakosti fyrir erlenda aðila. Már bendir á að fjárfestar vestanhafs séu farnir að vænta lækkunar og stýrivöxtum vegna orða Seðlabankastjóra Bandaríkjanna í gær. Þar hafi hlutabréf hækkað í verði og íslenski markaðurinn hækkaði einnig í dag 4%. Göngugarpurinn Einar Skúlason er í þann mynd að ljúka tæplega 300 km göngu eftir gamalli þjóðleið til styrktar krabbameinsfélagi Akureyrar og nágrennis. Hann hefur jólakort í farteskinu og hefur dreift þeim á leiðinni. 4. desember hittum við Einar á Seyðisfirði þar sem hann var að búa sig undir gönguna til Akureyrar. Já, ég með tjald og góðan svefnpoka og tvöfalda dýnu og prímus og get fengið mér heitan mat og þetta verður bara ljúft. Hann hefur lengi verið heillaður af ferðum gömlu landpóstana og fetaði í fótspor þeirra 2016 frá Reykjavík til Ísafjarðar og tveimur árum síðar alla Austfirði. Í þetta sinn fer hann enn dýpra í hlutverkið og ber út jólakort og kveðjur á ferðalaginu. Góða kvöldið! Það er pósturinn! Gaman, velkomin! Takk fyrir og hér eru tvö bréf. Til mín? Já. Gönguleiðin er ekkert smáræði eða rúmir 280 km. Þá að fara kveðja Seyðisfjörð og ég bara hress. Ég held að segja kóluna. En mér ekki kall. Það sem ekki þögn hérna við Vestdalsvatni. Týndi reyndar húfunni í morgun. En ég með varahúfu. Já, Einar einmitt að ljúka ferðalaginu bara í þessum töluðu. Hann að koma hérna með fylgdarliði frá Krabbameinsfélagi Akureyrar og nágrennis. Já, Einar, hvernig líður þér? Mér líður bara nokkuð vel. Hvernig gekk þetta? Gekk ágætlega. Þetta var bara, ég enda í degi og undan bjartsýnustu áætlun. Þannig að ótrúlega gaman að vera komin hingað. Veðrið og svona hefur verið að vinna með þér þá? Það var ískalt en falleg vetrakyrrð og það hjálpaði þessi stöðuleiki. Og þú ert með mikilvægan farangur í farteskinu, jólakortin, eru þau öll komin til skila? Nei, ég á eftir nokkur sem ég dreifi hér á Akureyri á morgun, þannig að þetta allt að gerast.
Hvernig verðlaunar maður sig eiginlega eftir 300 km göngutúr? Já, við erum að fara út að borða eftir. Það nú góð byrjun að gera það. Það lítur að þurfa að hvíla sér svolítið, er það ekki? Jó. Ég fór í skóaböðin aðan, það var frábært. Og fer í sund á morgun. Það er mjög góð leið, heita vatni. Einmitt. Og þú ert á undan áætlun, var færðin og fegurðin á leiðinni að vinna með þér? Já, þetta er auðvitað snjólétt fyrir utan austfyrðina og það var svona þægileg færð að því leiti og engar lægðir að trufla fyrir núna bara undir lokin. Ég lenti í barningi hérna á vaðleiðinni í dag en það bjargaðist. Og þú ert að safna, er það ekki hérna fyrir Krabbameinsfélag Akureyrar og nágrennis, hvernig gengur það? Það mjakast allt saman og það er ennþá hægt að millifæra og taka þátt, bara fara inn á kaon.is og jú, ég vona að við komumst yfir milljónin í dag. Frábært til hamingju með þetta, verðskulduð hvíld framundan, við segjum þessu lokið hérna frá Akureyri. Takk fyrir það, Ólöf Rún Erlendsdóttir og við förum þá bara allt öðru. Vísindamenn fjölmenntu á þingpalla Alþingishússins í dag til að mótmæla boðuðum niðurskurði til rannsóknarsjóða. Stjórnarformaður Líf Vísindaseturs Háskóla Íslands óttast atgervisflótta á næstu árum gangi niðurskurðurinn eftir. Fjárframlög til samkeppnissjóða Vísinda og Tækniráðs verða skorið niður rúman milljarð samkvæmt fjárlaga frumvarpi ríkisstjórnarinnar. Sjóðirnir eru meðal annars notaðir til að styrkja vísindarannsóknir, nýsköpun og lokaverkefni meistara og doktorsnema. Vísindamenn mættu á þingpalla í dag til að mótmæla þessu með táknrænum hætti, en þá voru að hefjast umræður tillögu háskóla og nýsköpunarráðherra aðgerðir til að efla þekkingarsamfélagið á Íslandi. Svo margir mættu að ekki var pláss fyrir alla á þingpöllunum og þingverðir þurftu að hleypa þeim inn í hollum. Erna Magnúsdóttir, stjórnarformaður Lífvísindaseturs Háskóla Íslands, óttast að niðurskurðurinn leiði til þess að vísindamenn þurfi að flýja land. Það mun hafa þau áhrif bara á okkar vísindasamfélag að það verður atgerðisflótti. Við vitum að þá verður bara fólk sem fær ekki tækifæri í Íslandi og það mun þá mögulega leita til útlanda eða bara ekki verða hluti af íslenskum þekkinga gera. Þannig grafi þetta undan öllu vísindastarfi. Og við hérna sem lengri erum komin, við reynlega bara höfum áhyggjur af því að ná ekki að þjálfa sérfræðinga fyrir íslensk þekkingarsamfélag, fyrir nýsköpunar geirann og svo framvegis og svo höfum við auðvitað bara miklar áhyggjur af því að fjármagn ekki í verkefninu okkar þannig að þau detti bara niður og við getum ekki haldið áfram með þeim og þurfum mögulega bara að byrja upp á nýtt ef við fáum pening í þeir síðar. Gert er ráð fyrir að þriðja og síðasta umræðum fjárlaga frumvarp ríkisstjórnarinnar hefjist á Alþingi á morgun. Þingstörfum á að ljúka annað kvöld samkvæmt starfsáætlun en ekki er útilokað að hún drægist einn dag. Heilbrigðiskerfið þarf að eiga nóg af blóði í desember fyrir sjúklingar sem þurfa á blóðgjöf að halda. Jólaösin getur haft neikvæð áhrif á stöðuna í blóðbankanum. Í desember mánuði eykst álagið í blóðbankanum. Safna þá jafn miklu blóði og áður en á færri dögum vegna jólafrídaganna. Svo hefur fólk líka mikið að gera í desember og man ef til vill síður eftir að gefa blóð. Starfsfólk blóðbankans hvetur fólk sem aldrei hefur gefið blóð áður til að láta slag standa. Nú erum við komin hingað í blóðbankan og þá bara að gefa blóð í fyrsta skipti. Við komum þar að svara nokkrum spurningum og þá kemur í ljós hvort viðkomandi uppfylli skilyrði til að gerast blóðgjafi. Ef svo er blóðprufa tekin og ef allt lítur vel út, er hægt að gefa blóð 2 til 3 vikum síðar. Grunnreglan er alltaf svo að við gefum okkur bara tíma sem við þurfum. Við stingum aldrei í blindni. Ef það djúft á æðunum, eins og í þessu tilfelli, þá bara sóttur liðsauki. Það eitthvað fólk sem kemur alltaf fyrir jólin og gefur. Já, við verðum oft meðvitið það svona síðustuna vikuna fyrir jól að fólk komið pínulítið í þann gír að svona gefa af sér og miðla fyrir jólahátíðir. Og vissulega við erum mjög þakklátt fyrir það því að það eykst hjá okkur útstreymi mjög mikið rétt fyrir jólin gert. Það er alltaf talsverð vinna að fá inn nýtt fólk, fá inn nýja gjafa, sérstaklega á þessum árstíma þegar það margt sem að glepur hugann. Við erum farin að þjóðinni farin að eldast, þannig að þeir sem standa undir blóðgjöfum til sjúklinga, þeim hlutfastlega að fækka. Það áskorun sem við stöndum fram fyrir. Ína hvetur fólk sem getur hugsa sér að gerast blóðgjafar til að fara inn á blóðgjafi.is, lesa sér til blóðgjöf og bóka tíma. Það notalegt að taka sér smá frí frá jólaösinni, koma að fá sér kaffi og rúbröð með kæfu eða kryddbröð með smjöri og stoppa aðeins við og finna hvað það gott að koma hér og fá að vera hluti af þessu mikilvæga starfi sem að starf blóðgjafa fyrir
heilbrigðiskerfið. Bergsteinn Sigurðsson, hvað ætlið þið að bjóða upp á í Kastljósi kvöldsins? Við ætlum að fjalla jólastreytu því fyrir utan hefðbundin jólaundirbúning eins og blóðgjafir eru alls konar nýir siðir að bætast við með tilheyrandi álegi og kostnaði, sérstaklega fyrir barnafjölskyldur. Eru foreldrar til í þetta eða eru þeir að láta undan samfélagslegri pressu? Ætlum að ræða það á eftir við góða gesti og svo eru menningafréttir á sínum stað eins og alltaf á 50-dögum. Takk fyrir það, Bergsteinn. Við ætlum hins vegar að líta til veðurs. Allt hvöss eða hvössu, vestanátt og snjó eða slittu hér sunnan á vestanvert landið, en hægari og yfirleitt þurrt norð austan til. Sunnan kaldi eða stinningskaldi og rigning sunnan og vestan til í fyrramálið, en það hvessir með slittu eða snjó komi upp úr hádegi. Dálítil rigning eða slitta norð austan land síðdegis á morgun. En það Sigurður Jónsson veðurfræðingur sem fer nánar yfir horfur næstu daga að loknum íþróttafréttum sem Eva Björk Benediktsdóttir sér í kvöld. Það eru stóru leikir í undanúrslitunum á HM kvenna í handbolta á morgun. Þrjár af fjórum þjóðum í undanúrslitum eru gestgjafa þjóðirnar. Það voru frábærar fréttir fyrir íslenska handboltaunendur þegar Gísli Þorgeir Kristjánsson sneri aftur á völlin með Magdeburg í gær. Í tæka tíð fyrir EM í janúar. Og marathon við erfiðustu mögulegu aðstæðir fór fram á Suðurskautslandinu í gær. Þetta á fleira í íþróttum hér rétt á eftir. Og þá ætlum við að rifja upp helstu atriði fréttatímans. Leiðtogaráð Evrópusambandsins ákvað í dag að bjóða Úkraínu og Moldóvu að hefja viðræður aðild að sambandinu. Ungverjar höfðu lýst yfir andstöðu við áformin en gáfu eftir á fundi leiðtogana sem hófst hádegið. Samningafundi flugumferðarstjóra og samtaka atvinnulífsins lauk á sjötta tímanum í dag. Nýr fundur hefur verið boðaður í fyrramálið. Formaður félags flugumferðarstjóra segir stöðuna erfiða en félagsdómur úrskurðar á morgun lögmæti verkfallsboðunar næsta mánudag. Hörð mótmæli gegn einstaka stjórnmálamönnum og fjölskyldum þeirra geta fælt fólk frá lýðræðislegri umræðu segir forsætisráðherra. Þótt hún hafi sjálf orðið fyrir aðkasti vonar hún að æðstu embættismenn geti áfram gengið götur án löggæslu. Þrír voru handteknir í Danmörku í dag grunaðir undirbúning hryðjuverka. Lögregla með aukið eftirlit við bænahús gyðinga í landinu. Einar Skúlason hefur gengið tæpa 300 km til styrktar krabbameinssjúkum eftir gamalli póstleið yfir hálendið. Við fylgdum honum og sáum hann í fréttatímanum á síðustu metrónum til miðbæjar Akureyrar. Þessum fréttatíma að ljúka og það komið að íþróttum, veðri og svo Kastljósi. Það næst fréttir í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna inn á rúv.is. En við ætlum að segja þetta gott að sinni, við sjáum klukkan 10 í kvöld. Verðið sæl.